Ali dosta se okreću nakon svakog udarca. Pojačaj sad malo, ajmo! Ajmo Luka, pojačaj malo! Ajmo, ajmo! Čisti ga! Nema veze, ajmo, stisni malo! Još malo, stisni, ajmo, još malo. Radi dalje! Nazad. Ako napravi, Da, nisam to ni mislio, nego tu nazad pa opet, cijelo vrijeme ono presing. Previše mu dati, previše mu dati se malo. A nema gledati, nema kondicije, ovo je sad uskupao. Što se bola isto, nema kondicije. Go!
Više, veži! Odmah noga, gdje je noga? Evo, gore ruku. Ajmo, stišći ga. To. Bravo. Ajmo. Izdrži. Radi, izdrži još malo. Veži, ruke, noge. Bravo, Luka! Ja sam se znaju.